Siema, tu wahacz. Kompaktowy samochód sportowy. Tak producent określa Alfa Romeo Junior, czyli najmniejszy i najnowszy model w swojej gamie. Sprawdźmy, ile faktycznie jest tutaj sportu, ile klimatu Alfy, co oferuje ogólnie Junior i czy warto się nim zainteresować. Zainteresowanie się Juniorem oznacza też względem większości konkurencji wydanie większej sumy pieniędzy, ponieważ model ten startuje z ceną od 131 700 zł, a kompaktowość, o której mówi Alfa, oznacza 417 cm długości i 178 cm szerokości, czyli mamy tutaj do czynienia z przedstawicielem crossoverów segmentu B, a tam taka wyjściowa cena jest rzadkością. Testowany egzemplarz jest w droższej o 10 000 zł wersji Speciale, drugiej od dołu. Tanio zatem nie jest, no ale taki urok Alfa Romeo, która ma być propozycją dla osób poszukujących czegoś więcej i gotowych za to dopłacić, więcej m.in. w obszarze stylistyki i tutaj przyznam, że projektanci zrobili dobrą robotę. Mamy w Juniorze odejście od delikatnych linii znanych z Giulia czy Stelvio, zniknęła też niestety charakterystyczna tablica rejestracyjna z przodu po boku, pojawiło się za to więcej ostrzejszych kształtów i można niby na to kręcić nosem, ale ja wychodzę z założenia, że jest to po prostu inny motoryzacyjny świat i pomysły z dużego SUV-a czy sedana sprzed dekady niekoniecznie by się tutaj sprawdziły. Ważne jest, że samochód wygląda moim zdaniem dobrze, z jednym tylko zwracającym uwagę minusem, którym jest typowy dla Alfy trójkąt z przodu, gdzie zamiast zwykłego wzorku dodano jeszcze nawiązujący do loga marki i wygląda to moim zdaniem kiepsko. To znaczy, jak się człowiek nie przypatrzy, to sprawia wrażenie, jakby Junior wjechał komuś w hak holowniczy i ta osłona się po prostu potłukła. Testowana wersja w standardzie ma 18-calowe, widoczne na nagraniach felgi, a czerwony lakier z czarnym dachem wymaga dopłaty 7200 zł. Inne dwukolorowe kombinacje są 1500 zł tańsze. We wnętrzu mamy projekt deski rozdzielczej nawiązujący do większych modeli Alfy, czyli jest ona dosyć wysoka i pionowo ścięta, co tworzy efekt, powiedzmy, obudowujący kierowcę. W połączeniu z detalami jak okrągłe nawiewy mamy tutaj porcję stylu spodziewanego po tej marce i jak dla mnie ta kabina wygląda ok. Do Juniora zamówić można również kubełkowe fotele firmy Sabelt i one robią tutaj niesamowity efekt. Ich projekt z tymi wszystkimi kształtami czy przerwami wygląda super. Też dostaje się tutaj mocne wyprofilowanie boczne, które sprawia, że fotele są dosyć wąskie, ale zarazem nie są jakieś ekstremalnie twarde, no ale wciąż twarde. Zatem zdecydowanie trzeba zastanowić się, czy wybrać je zamiast takich zwykłych i neutralnych. Ja przyznam, miałbym dylemat, na które się zdecydować. Potencjalnie kwestie finansowe by go rozwiązały, bo fotele w pakiecie z alkantarą na kierownicy w innych częściach kabiny kosztują aż 12 000 złotych ekstra. Jest to zatem dosyć hardkorowy dodatek, ale fakt zostaje, że dodaje Juniorowi sporo uroku, przy czym jest też dosyć dziwny jak na model, który w wersji hybrydowej oferuje moc maksymalnie 145 koni mechanicznych. No ale wciąż są to jedne z ciekawszych foteli, z jakimi miałem styczność, w autach z tego segmentu już bezkonkurencyjne pod tym kątem. Poza alkantarowymi wstawkami materiałowo jest już gorzej, ponieważ od najwyższych partii deski rozdzielczej czy drzwi mamy twarde plastiki przeciętnie wyglądające i biorąc pod uwagę wyższą cenę Juniora jest to mocno rozczarowujące. Zwłaszcza widać to na drzwiach, gdzie nie ma żadnych urozmaiceń i jest to po prostu czarna skorupa, jeszcze wyglądająca tak samo jak w Fiacie 600, ponieważ ten element jest zunifikowany z innymi markami grupy Stellantis. Podłokietniki są tylko tutaj wykończone ekoskórą, ale pod nią nie ma żadnego wypełnienia i wciąż są te podłokietniki twarde, no mogłoby być zdecydowanie lepiej. Unifikację widać też w mniejszych elementach sterujących. Wszystko na tunelu środkowym jest tak jak w innych markach Stellantis, włącznie ze starterem, który z kolei jest w fajnym miejscu ulokowany. To mi się podoba. Panel klimatyzacji jest taki sam, te przyciski, nawet manetki są już wiekowej konstrukcji i tak jak w innych markach Stellantis, użytkowo nie jest to problem, ponieważ to wszystko działa odpowiednio, ale zarazem jest to mocno neutralne, tak aby pasowało wszędzie. Jakiegoś unikatowego, bardziej wysmakowanego stylu nie ma co w tych drobiazgach szukać. Na dużą pochwałę zasługuje za to pozycja za kierownicą, która jest tu jak na małego crossovera świetna. Siedzi się dosyć nisko, deska rozdzielcza dzięki swojemu projektowi jeszcze ten efekt potęguje, kierownica jest pionowo zamocowana i w połączeniu z fotelami poczuć można się naprawdę jak w jakiejś konkretniejszej sportowej furze i w tym aspekcie Junior z kolei naprawdę się wyróżnia i odjeżdża konkurencji. Czar jednak trochę pryska, gdy wciska się pedał gazu i dostaje w testowanym egzemplarzu 145 koni mechanicznych, generowane
zbudowane z silnika benzynowego 1.2 o 3 cylindrach. Bardziej poszaleć mogą osoby, które zdecydują się na elektryka, bo tam występuje albo bazowe 156 koni, ale jest też wersja Veloce z mocą aż 280 koni mechanicznych i sprintem do 100 km/h w niespełna 6 sekund, więc musi być wtedy grubo. Spalinowy Junior ma jednak 145 koni z napędem albo na przód, albo na 4 koła. Testowana przednia napędówka tak przyspiesza od 0 do setki. Oraz tak od 90 do 140 km/h. Jeszcze dopowiem, że w cennikach Alfa podawała 136 koni dla wariantu z napędem na przód i jeszcze można to w internecie znaleźć. Od osoby ze Stellantis usłyszałem jednak, że w koncernie aktualizowana jest ta wartość, bo 136 koni faktycznie generuje sama benzyna, ale dochodzi jeszcze silnik elektryczny i przekłada się to na łączne właśnie 145 koni mechanicznych, o których mówię na filmie. Pomijając już te papierowe kilka koni mechanicznych różnicy, osiągi Juniora zdecydowanie nie są sportowe, ale auto całkiem nieźle się zbiera, chociażby dzięki wsparciu układu hybrydowego. Samochód oferuje miękką hybrydę, taką jak w innych markach Stellantis, jednak względem pozakoncernowej konkurencji ma ona trochę inne działanie. To znaczy zazwyczaj miękkie układy hybrydowe MHEV są słabe, pomagają tylko albo przy odpalaniu silnika, albo symbolicznie dodają mocy. Tymczasem w testowanym modelu można tylko w trybie elektrycznym przejechać krótkie dystanse, też elektryk wyraźniej wspomaga przyspieszanie. Nie jest tak mocny jak w zwykłych hybrydach i na przykład podczas zwiększania prędkości benzyna dosyć szybko wkracza do akcji nawet przy prędkościach miejskich, więc rozwiązanie z testówki uznać można za bardziej będące pośrodku pomiędzy miękką a zwykłą hybrydą. Tak jak wspominałem, przekłada się to również na dynamikę, bo co prawda, aby auto konkretniej ruszyło do przodu, trzeba poczekać na wkręcenie się benzyny na obroty, ale jednak usprawniona i upłynniona reakcja na wciskanie gazu zdaje się być tutaj obecna. Trudno powiedzieć w jakim stopniu, bo elektryczne wsparcie jest niemożliwe do wyłączenia, a też producent usprawnił swój dotychczasowy silnik 1.2 PureTech, dodając mu elektryfikację i też chociażby zastępując problematyczny pasek rozrządu łańcuchem. No ale zakładam, że silnik elektryczny odgrywa tutaj rolę, bo auto jak na 145 koni jest całkiem zrywne. Nie jest to wciąż rakieta, ale mnie pozwalało na bezpieczne przyspieszanie w różnych warunkach i dynamika wypada tu ok i ogólnie dodatek hybrydy oceniam pozytywnie z racji nie tylko tej dynamiki, ale też płynności, na przykład podczas toczenia się w korkach czy na parkingach. Wciąż jednak 1.2 w gronie małych trzycylindrowych silników benzynowych nie jest królem, jeśli chodzi o kulturę pracy i ma trochę bardziej warkoczący dźwięk, przy czym jest lepiej niż kiedyś i ogólnie nie zwracałem na to specjalnie w negatywnym stopniu uwagi, a też jakieś tam odgłosy z układu napędowego pasują, przyznam, do lekko podostrzonego charakteru. Z silnikiem benzynowym sprzęgnięty jest 6-biegowy dwusprzęgłowy automat, który radzi sobie według mnie prawie bez zarzutu. To znaczy można na nim bez przesadnego wciskania gazu wymusić redukcję i dobrze, bo silnik jednak wypada trzymać na minimum 2-2,5 tysiącach obrotów, aby uzyskać lepsze przyspieszenie. Też zmiana biegów jest rozsądnie szybka. Może nie jakaś super szybka, ale przy oferowanej mocy nie czuje się pogorszenia potencjału silnika przez automat. Słowa prawie użyłem, ponieważ automatyczna skrzynia na postoju przy przełączaniu z trybu jazdy do przodu na bieg wsteczny i odwrotnie czasami za długo myślała. Nie zawsze tak się działo, ale gdy już tak, to auto po puszczeniu hamulca, czy nawet dodaniu lekko gazu, zamiast jechać od razu, to nic nie robiło przez jakąś sekundę, dwie, albo wręcz zaczynało się toczyć, gdy taka zmiana dokonywana była na jakimś spadku terenu. Jest to mocno irytujące, gdy trzeba szybko wykonać jakiś manewr. Na szczęście częściej jest dobrze niż źle, ale w hybrydzie liczyłbym na brak takich zjawisk w ogóle. Junior z prezentowanym układem napędowym w Warszawie potrzebował średnio 6 litrów na 100 km. Na zwykłych drogach poza miastem wyniki oscylowały wokół 5,5 litra, a na ekspresówkach wynosiły około 6,5 litra. O unifikacji w kontekście stylistycznym już trochę powiedziałem. Teraz przejdźmy do tego, jak wpływa to na ergonomię. Na kierownicy mamy przyciski z lewej strony odpowiadające za asystentów bezpieczeństwa. Z prawej strony steruje się multimediami z telefonem. Bardzo wygodnie jest to wszystko rozmieszczone. Z kolei manetkami obsługuje się elektroniczne zegary. Lewą zmienia widoki, a korzystając z prawej przełącza się komputery podróżne. Też bezproblemowe rozwiązanie.
Elektroniczne zegary umieszczone zostały w efektownych tubach. Niestety czar trochę pryska, gdy zobaczy się, że mamy tutaj zwykły prostokątny wyświetlacz, a te boki nie zostały do niego dopasowane, co wygląda wciąż nieźle, ale jednak jest to zmarnowany potencjał, dałoby się to lepiej wkomponować, co pokazała chociażby Alfa Romeo Giulia jakiś czas temu, gdzie też pojawiły się, tak jak teraz widzicie, elektroniczne zegary i tam dopasowanie jest moim zdaniem idealne. Jeśli chodzi o zawartość zegarów, to można ją sobie dostrajać. Mamy 5 stron maksymalnie do wyboru, gdzie są różne widgety, czy to po połowie mogą się one wyświetlać, czy na całości i później można się pomiędzy nimi przełączać. Jest to wygodne i czytelne rozwiązanie. Wszystkie najważniejsze informacje są wyświetlane, wliczając tą mapę. Niestety tylko tą fabrycznej nawigacji nie można tutaj umieścić Android Auto czy Apple CarPlay. Wtedy mamy tylko wskazówki tego typu. Ekran środkowy w Juniorze w każdej wersji ma 10,25 cala i bardzo dobrą jakość. Biorąc pod uwagę jego otoczenie, mógłby być nawet trochę większy, ale nie jest to problem. Dostajemy tutaj oprogramowanie to lepsze Stellantisowe, bardziej zaawansowane, co oznacza, że podobnie jak na zegarach, można modyfikować zawartość ekranów domowych, tylko tutaj jest to bardziej zaawansowane, ponieważ mamy więcej widgetów, więcej różnych ikonek, więc można sobie bardzo precyzyjnie dostroić, co obok czego ma być. Jest to wygodne, ponieważ właściwie 100% różnych operacji, można takich elementarnych, można wykonywać bez nawet zagłębiania się w jakieś menu i to jest ok. Mamy też tutaj przycisk wstecz przenoszący do ekranu domowego. Z słabszych stron wymieniłbym nie do końca moim zdaniem przejrzyste ustawienia i ich pogrupowanie w kategorie, no ale jako, że nie korzysta się z tego aż tak bardzo często, no to też jako realny problem bym tego nie postrzegał. Gdyby ktoś chciał, jest również bezprzewodowe wyświetlanie Android Auto czy Apple CarPlay. Pod ekranem mamy fizyczny panel klimatyzacji. Z istotniejszych rzeczy jedynie zmiana kierunku nawiewu wymaga wejścia do menu. Poza tym wszystko ma swoje fizyczne przełączniki, które są wygodne. Trochę ten panel moim zdaniem jest zbyt cofnięty względem ekranu, mógłby być bardziej wysunięty, no ale i tak korzystanie z niego nie powoduje większych trudności. Trzeba pamiętać, że klimatyzacja jest niestety tylko jednostrefowa. Jeśli chodzi o zdolności ładujące, to z przodu mamy indukcyjną matę oraz jedno USB-C, drugie USB-A. Przyznam, że w zupełnie nowym modelu jeszcze obecności USB-A się nie spodziewałem, ale dla uniwersalności i kompatybilności nie jest to złe rozwiązanie. Z tyłu mamy jeszcze jedno USB-C w ramce, która wygląda jak żywcem zaprojektowana pod USB-A. Może producent wytworzył za dużo tych elementów, nadział się później na zmianę technologii, no i teraz musi coś z nimi zrobić. Wygląda to dosyć dziwnie, no ale na funkcjonalność to nie wpływa. Czas omówić ceny Alfy Romeo Junior. Tak jak wspominałem, auto wyjściowo kosztuje ponad 130 000 złotych i za te pieniądze dostaje się wyposażenie, które mogłoby być lepsze. To znaczy dramatu nie ma i da się jeździć chociażby z automatyczną klimatyzacją, ekranem z możliwością połączenia smartfona, światłami LED, czujnikami parkowania z tyłu czy adaptacyjnym tempomatem w standardzie, ale zarazem mamy brak przykładowo samościemniającego się lusterka wewnętrznego, portu USB-C z tyłu, kamery cofania, regulowanej podłogi bagażnika. Są też tylko 4 głośniki w kabinie i te wszystkie elementy można albo dokupić w pakietach, albo pojawiają się one też w testowanym specjale, więc moim zdaniem od dopłaty, czy to do pakietów, czy kompletnie wyższej odmiany, wypada zacząć rozpatrywanie tego modelu. Wybierając opcję z dorzuceniem 10 000 złotych do specjale, dostaje się poza wymienionymi przed chwilą elementami też elektryczną klapę bagażnika, elektryczny fotel kierowcy z masażem, dostęp bezkluczykowy, tryb półautonomicznej jazdy w tempomacie i jeszcze sporo rzeczy, które nie czynią może z Juniora jakiegoś dopasionego crossovera, ale już wariant, w przypadku którego nie będzie się żałować później, że nie wzięło się lepszej wersji. Później mamy jeszcze odmianę Intensa i tam już większość wyposażenia przewidzianego do tej Alfy Romeo jest w standardzie, wliczając w to chociażby matrycowe światła LED. Ceny można jeszcze powiększyć poprzez wybór 4-napędowego układu hybrydowego, no i oczywiście zostają też warianty elektryczne, gdzie 280-konne Veloce to już ponad 200 000 złotych. Do testowanego egzemplarza zostały dodane oba możliwe pakiety z kubełkowymi fotelami oraz nazwany Techno, chociażby ze światłami LED Matrix i kosztowało on ostatecznie 168 000 złotych. Rozsądniejszy finansowo egzemplarz w bazowej wersji, ale doposażonej w najważniejsze rzeczy, można mieć również za 1909 zł netto miesięcznie w leasingu operacyjnym w ofercie partnera Wahacz TV firmy Carlis Polska przy 20% wpłacie własnej, 4-letnim okresie leasingu i wykupie końcowym 30%. Dodatkowo widzowie kanału po wpisaniu uwagi do zamówienia kodu Wahacz Free mogą mieć darmowe dostarczenie wybranego auta. Link do oferty wraz z kodem są w opisie filmu.
W każdej z wersji dostaje się w Juniorze z kolei wybór trybów jazdy DNA, na którym nie ma już niestety napisu DNA jak w starszych modelach. Domyślnymi ustawieniami są neutralne i szkoda, że testowany model nie oferuje jeszcze jednego indywidualnego trybu, bo na sportowym silnik jest trzymany na podwyższonych obrotach i podczas normalnej jazdy nie ma to moim zdaniem sensu. Za to na tych ustawieniach kierownica ma trochę większy opór i jest jakby lekko bardziej wyczulona niż na normalu, więc wolałbym możliwość miksowania parametrów, ale nawet w zwykłym trybie Junior prowadzi się jak na takiego crossovera świetnie. Dostajemy dobrą bezpośredniość reakcji, które są też całkiem żwawe, ale nie do przesady i auto wciąż zachowuje się przewidywalnie. W połączeniu z pozycją za kierownicą powoduje to, że jazda Juniorem daje dużo frajdy i jeśli ktoś szuka bardziej angażującego małego crossovera, to jest to ścisła czołówka propozycji. Gdyby opór stawiany przez kierownicę był większy, byłoby idealnie. Testowany model nie jest z kolei najbardziej komfortowy. 18-calowe felgi gwarantują wciąż dosyć grube opony, ale nawet pomimo tego zawieszenie jest tutaj sztywniejsze, co przy takim układzie kierowniczym jest w sumie zrozumiałe. Ze zwykłymi fotelami może moja opinia byłaby neutralniejsza, ale jednak Junior jest bardziej sportowym crossoverem i bardzo mi się ten jego aspekt podoba. Przy niskich prędkościach kierownica zaczyna pracować jeszcze lżej i to gwarantuje dobrą sprawność manewrowania na parkingach, przy czym widoczność jakoś tego specjalnie nie ułatwia. Do przodu jest lepiej, bo pomimo niższej pozycji za kierownicą widać maskę i jest ok, ale z tyłu jest już większy problem, ze względu na bardzo wysoko poprowadzoną szybę, która też do największych nie należy. Wsparciem służy kamera cofania dobrej jakości, która symuluje widok 360 stopni. To znaczy komputer bierze to, co nagrywa szerokokątna kamera tylna i na podstawie ruchu pojazdu rysuje, co powinno być po bokach. Wjeżdżając w linie parkingowe się to przydaje, ale jednak jest to tylko namiastka systemu kamer 360 stopni, którego tutaj brakuje i za takie pieniądze chociaż też kamera z przodu powinna być na pokładzie. Od testowanej wersji pojawia się w Juniorze dekoracyjne oświetlenie wnętrza. Mamy podświetlone wtedy nawiewy boczne, tunel środkowy, a także okolice zegarów i prezentuje się to stylowo. Można sobie też modyfikować kolorystykę. Jest trochę kolorów przygotowanych przez producenta. Instrumenty pokładowe doczekały się podświetlenia już zawsze na biało i tutaj nic nie można zmieniać. Jest wszystko podświetlone, jeśli chodzi o przyciski, przełączniki, więc jest również czytelnie. Przednie światła Juniora mają wyrazisty projekt, przy czym ich niższe segmenty pojawiają się tylko w przypadku wyboru opcjonalnych matrycowych świateł LED. Domyślnie mamy 3 paski na górze, które czasami przemieniają się w kierunkowskazy. Z przodu wszędzie są LEDy, podobnie jak w kierunkowskazach w bocznych lusterkach. Z tyłu mamy znowu pomysł oparty o potrójne paski z każdej strony, uzupełniany czasami 4 od kierunkowskazu, więc efekt jest dosyć minimalistyczny, ale całość prezentuje się moim zdaniem ładnie i nowocześnie. Opcjonalne matrycowe światła LED w Juniorze mają za zadanie tak wycinać pionowo fragmenty wiązki, aby inni kierowcy nie byli oślepiani, a aby zarazem maksymalnie doświetlać pozostałe obszary drogi. Do działania tego systemu nie mam większych zastrzeżeń. Ilość zastosowanych niezależnych stref nie jest tutaj jakaś ogromna, ale jest wystarczająca, aby precyzja tworzenia świetlnego tunelu była skuteczna. Dodatkowo komputer szybko wykrywał, gdy światła innych pojazdów pojawiały się w polu widzenia i nie zdarzały się sytuacje, aby jakoś się z tym wyraźnie spóźnił. Dodając do tego naprawdę dobrą moc świecenia, dostaje się rozwiązanie na odpowiednim jak na obecne standardy poziomie, które wyraźnie poprawia komfort podczas jazdy po zmroku i wybierając Juniora na wypasie, ale nie w wersji Intensa, gdzie ten element jest już w standardzie, matrycowe LEDy warte są moim zdaniem dopłaty. Na tylnej kanapie po ustawieniu przedniego fotela pod siebie, na nogi nie mam żadnego zapasu wolnej przestrzeni, ale dzięki projektowi kubełków i tym zagłębieniom moje kolana akurat tam lądują, no i nie ma kontaktu z fotelami. Szyberdach nie pogarsza ilości miejsca nad głową, ponieważ tutaj faktycznie wyraźnie obniżam linię dachu, ale tutaj już się ona podwyższa. Moja głowa ląduje mniej więcej tutaj i mam jeszcze taki minimalny margines, więc nie powiem, że siedziałbym tutaj jak król, ale nie byłoby też źle. Tunel środkowy w Juniorze jest w umiarkowanym stopniu wystający. Na tylnej kanapie w testowanym modelu nie ma obecnego rozkładanego podłokietnika. Bagażnik prezentowanego egzemplarza ma 415 litrów, najwięcej z gamy, bo elektryk ma 400 litrów, a benzyna 4x4 340 litrów. Kufer ma umiarkowanie wysoki próg załadunkowy, niezbyt dużych rozmiarów otwór, zwłaszcza na szerokość, a także regularne kształty. Na bocznych ściankach mamy po haczyku
Z lewej strony jest także gniazdo 12V. Podłogę można regulować na wysokość, teraz jest w najwyższym położeniu, wcześniej pokazywałem w umiarkowanym. Jest też możliwość jej obniżenia maksymalnego. Pod tą już właściwą podłogą, w testowanym egzemplarzu, jest zestaw naprawczy. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie i umiejscowieniu półki bagażnika w umiarkowanym położeniu uzyskać można z grubsza płaską podłogę. Mówię z grubsza, ponieważ oparcia trochę się unoszą. Podsumowując, Alfa Romeo Junior to samochód problematyczny do jednoznacznej oceny. Z jednej strony, biorąc pod uwagę wyższą cenę, za dużo jest w nim unifikacji i producent powinien zainwestować w lepsze materiały czy bardziej stylowe różne przełączniki. Chociaż też zdaję sobie sprawę, że ja mam porównanie przez jazdę wieloma innymi autami grupy Stellantis, dla powiedzmy normalnej osoby bez takich doświadczeń będzie to pewnie mniej odczuwalne. Też paleta silników nie powala, biorąc pod uwagę sportowe aspiracje tego modelu. Z drugiej strony jednak, nawet przy mocy 145 koni mechanicznych, tym samochodem jeździło mi się nadspodziewanie dobrze i tutaj czuje się ducha Giuli czy Stelvio, które też się w kwestii właściwości jezdnych wyróżniały, a z kubełkowymi fotelami wrażenia są jeszcze lepsze. Dlatego wszystko rozbija się o cenę, bo wyjściowo ponad 130 000 złotych za auto tego typu to duża kwota, którą trudno jest niekiedy uzasadnić. Ale jeśli ktoś znalazłby dobrą ofertę na Juniora, to ze względu na przystępną obsługę, ładny wygląd i wyróżniający się styl prowadzenia na pewno nie będzie później rozczarowany. I to wszystko, co przygotowałem o Alfie Romeo Junior. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlis polskiej ofercie. A jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie!